Si pran mo ti avoka ki nome par lakour, mo'nn donn tou mo zefor pou defann, me ti ena tro boukou prev kont, sirtou bann prev siantifik ki nou finn, malgre ki nou finn challenge, e ziri inn trouv li koupab. E kan ziri trouv li koupab, sirtou unanimously, ziz kan fer so santans, li bizin reflekte sa verdict ziri ki finn fer la. Alor, li'nn gagn enn penal servitude for life. Mo panse ke justice a été faite e sa term d'anprizonnman de 60 an la, li pou servi kom enn referans a dot meurtrier dan sa pei la, e osi ki le krim parfe li pa existe. Avek tou bann forensic science ki nou ena zordi, boukou prev kapav gagne. Mersi.